Kita mulai untuk cara pembersihan mesin PAU. Dibutuhkan obeng yang bentuknya plus. Yuk, silakan. Buka pintunya agar baut pada bagian depan ini kelihatan. Di sini ada 2 baut, 1 dan 2. Sebelum membuka pintunya, di sebelah kirinya itu ada tempat soket. Ini dibuka dulu bautnya. Ini yang kecil, ini adalah soket sensor, itu caranya dipencet, tarik. Dan yang satunya adalah soket lampu, tinggal tarik aja. Baru lepas kepala kacanya. Taruh yang benar agar kaca tidak lepas, tidak pecah. Angkat, inilah tabung airnya. Oke, kita lanjutkan, bawa keluar ke tempat pembersihan. Kuras terlebih dahulu airnya dengan buka katup yang ada pada selang depan. Ini kuras sampai habis, sampai benar-benar kering. Setelah kering, tutup lubang pada bagian bawahnya menggunakan plastik. Siapkan HCl dan kuas pada dinding dan bagian bawahnya menggunakan HCl sampai kerak-keraknya bersih. Kudus ya Pak. Ini cairan keras, itu hati-hati saat membersihkan, jangan sampai kena kulit. Bersihkan pelan-pelan. Ini bisa dilakukan berulang-ulang sampai keraknya habis dan bersih. Ini bisa direndam juga, rendam sampai 5 menit, tidak apa-apa, direndam baru dituang. Tumpahkan pada bagian sisi yang tidak ada panel listriknya. Benar-benar bersih, baru bilas lagi pakai air bersih dengan buka tutup plastik yang tadi menyumbat pada bagian bawah. Bersihkan dengan air dan bisa dilakukan pembersihan pada bagian bodi bawahnya dengan menggunakan kanebo ataupun lap. Nah, kok terus sekarang? Ini kerak-kerak bisa dibersihkan. Setelah dicoba dibersihkan dan air keluar di bawah itu lancar, berarti prosesnya sudah selesai. Pastikan bekas-bekas HCl tidak ada lagi di dalam tabungnya. Bisa dipastikan dengan tidak ada bau yang tercium. Setelah itu selesai pembersihan, ditutup semua valve-nya. Pastikan air dalam ini sudah bersih kembali. Ingat pada bagian ujung selang itu ditutup dulu. Oke,
Oke, bawa ke dalam mesinnya untuk dipasang dengan bubinya. Pasang kembali kap kacanya dengan berhati-hati. Di sini ada soket yang harus pas, ya, pas lubang bautnya. Lakukan pemasangan baut terlebih dahulu dengan membuka pintunya, karena ada bagian baut yang terhalang dengan pintu. Satu baut ada pada dekat engsel pintu, satu baut lagi ada pada pengempat pengisian air. Pastikan pintu sudah tertutup dan sudah bersih semua, baru kita mulai pemasangan soket. Pertama, pasang soket sensor. Ingat, ada bagian yang ada kaitannya, ya, itu arahkan ke tempat kaitannya. Kalau tidak pas, pasti dia nggak akan bisa masuk sampai bunyi suara cetik. Kemudian power lampunya masukkan, baru tutup covernya. Pastikan semua dibungkus dan masuk ke dalam covernya agar tidak terlihat jorok. Di sini terdapat satu baut yang ada pada kupingannya. Oke, setelah semua selesai, proses pengisian air itu bisa dimasukkan dari arah sini dan kontrol airnya di bagian dalamnya. Posisi air itu kurang lebih ada di level sini, atau bisa dicek dari level airnya itu ada di bagian sini. Ini adalah level normal airnya. Gunakan air yang mengandung RO atau air galon atau air mineral yang bersih untuk mengurangi kerak yang terjadi pada bagian dalam tabungnya. Setelah selesai semua air terisi, baru proses penyalaan dimulai. Jadi sekian cara pembersihannya, dan alat-alat yang perlu dilengkapi adalah satu buah obeng yang bentuk plus dan satu HCL dan kuas. Sekian, terima kasih. Selamat mencoba.